Salut diolchol, donema den taolagad evit abaden ziveza ar bloaz. Irio e kinigomdeur menochou lerioù e brezhoneg ar helfer profa, a krogedevo gant ar bleiz en e slipel leur bannoutreset vid ar yaouankiz ar a bers a baouem ur a vloaz, nevetro e debet e brezhoneg, nizobet da eulia ul lenaden er c'hoajoù gant bugal e skoli diduyez e kaouan a c'hoarzet zo bet melardar. Ar blei en e slip. Ba pen krer ar c'hoat, man ar blei o jom. E selou a zo drouk. Nag a blija duro devez ar vugale o klevet agat klevet istor ar bleise. Dehan ur slibrizenet ruz a gwen. E pen kenta an istor o deveza on a loenedal hag ar bleise. Padal, neo kemerit et evrut fall ganta. Ar bleig neus ket drouk, ne ket drouk. Neke drouk, me neke de c'helou mat evit alouenet ben a fin, ragol o doa trao trapou a me war da verza da stourm mouz ar bleise daonet. Amañ m'em be plijet de laine en istor ze, de la canet de gompren ie tout pez a oa koachet drek en istor, are, neure bon, ouit kojal deus perak ar blei hag ar spont, neure ya ebe komzet deus bern traoù gant ar vugale, a drugare dans istor ze, quoi. Le loup en slip, savet gant ar scénari er bannoutreset gal Wilfried Lupano hag ar skeudennaouerez Mayana Itois, ar a berz a baoe daouvil c'houezek. Eiz leor a zo d'an istor dija. Pas eus bekinig et d'un droidig ez brezhonek evit al leor kenta da Julien Kornik en embornadurioù Kerjava e bedentonet tre gant ar aktriz. Ar blei en e slip a ze zo an veet mil an veet en broral, pugur gant ar fen, gant ar menojou a zo bers, men ar fin, hag a blij hag ar geren hag ar vugale. Ar pal a zo ie diskwel ar vugale, a zo moyen implij ar yez hag implij ar brezhoneg, gant lervioù hag istorioù an veont dija en galek. C'est une riendoare da zijolei pe ad dijolei un istor fin a farsus. Plijus ebet vugale? Dreistol peo distro ar bleiz er vro, toare. Deus ar bleiz da Louarn splujomendro en ur blavechou skol gant skol a Louarn, un dastumat barzhonegou e galek hag e brezhoneg, skrivet a Slamedium gant Franck Bodenez. Yann a katel are da vedok, lakeat da azenet kornok, are a zo pout, kaer o deus striva e chomon bout, are zineuz n'int gouleier lutik kaer o devo oberneuz. Are fraliet en ne ket fall re traoù da len d'an dud, a zi war traoù an avezon. Istor ar skol en ugenvet kanvet a istor ar skol a vremañ ie. Hag peseurt mod mont ermeaz eus ar skol, a mont da haloupat ober trouioù kam er vro, ober an aoudegez gant ar vuez. Ne zin ket mud ar skol nan, ne zin ket vat da lonka re a draoù anat. Kar ar stalikerese n'an aven ket, kompren a re an buan me pen bervet. Rebel e pade an displegadurioù. Evel pep den meus karet ar skol hag emeus bet un tamm disfiz pe kasoni eus ar skol ie me gav din. Ne ket fall kaout ur zel abel war ar skol. Ar skol a roan ive davant da haloupat pel. Al leurioù-mañ a kalzik rewal ar c'hellit adkavoud an o gwella stalioù leurioù, poent deomp etidior gwellioù laouen adkavoud ar rimac'h an hor emiz genver, kenavo.